Gördüğüm şey yapıyor. İskeledeki ayağı gözü sabit ya. Onu ayağının ucunu dirseğe veriyor. Al kendini içinde. Şahane. Şimdi hemen uzağın sağ küreğini bağla. Ayağını atar uzaklaşır. Evet ya, onu istiyorum. Hocam. Olimpikte iyiler de düşüyor. Evet abi. Tamam mısın? Tamam. Hadi poz verin. Ben de kırıyorum. Gayet güzel yanaştı. Bırak aksın. Hiçbir şey yapma. Tertemiz aktın bak. Hiçbir şey yapma. Hiç panik yok. Az evvelki rezaletini gördünüz mü? Bir sene olacak başladık deniz küreğine. Fakat içindeki şeyleri hiç bilmiyordum yani. Olimpiymiş, yarı olimpiymiş, yok tek çifte, 4 çifte bir şeyler, 2 çifte. Bunları da öğrenmiş olduk. Gördüğünüz kadarım şu anda. Hepsini yapayım mı aşkım? Tamam, var mı yapılacak başka bir şey burada? Salça koyacağız. Tamam. Kıymayı kaldırdın mı? Ha, kaldırdım. Tamam. Teşekkür ederim. Biraz sarımsak tozu da atayım mı? Tabii ki. Şimdi antrenman sonu 100 gram pirinci koyduk. Burada daha tavuk var. Nerede baba? Baba söylüyordu. Güvenli canım. Güveniniz mi? Babacığım. Torunum. Bay bay yap annem. Öpücük de at. Ver bakayım. Bitti mi kavyonu? Yaptım kaybı. Göreyim bakayım. Çekin yapayım.
Daha var. Vücut sindiremeyebilir, sindirim sorunu yaşayabilir. Gaz problemi. O yüzden işte dereyi geçerken at değiştirilmez diye bir laf var. Ya çalıştığın koça sonuna kadar güvenecek. Bir sene seni tanımasına izin verecek. Yani her zaman ilk seferlerde hata olur. Olur. Evet, bunu her gün şey haline getirmem lazım. İçeceğim bunu direkt. Bardağa koyacağım. Bakmak ister misin? Kimse sıcak bakmıyor buna ama. Yok ben çok severim onu. Çok iyi. Çiğ yumurta mı? Muzdan şeyle karışınca güzel olur. Evet. Yumurtanın tadını alman gerekiyor. Evet, hiç almıyorsun değil mi? Şimdi bu dışarıdan göründüğünde gerçekten biraz kötü gibi görünebilir ama tadı ve etkisi çok iyi olan bir karışımdır. Yumurtalarımın içerisine ton balığımı ekliyorum ama light tabii ki. Bu bardak Türkiye bardağı. Bu Kıbrıs'ın bardağı. Kıbrıs'a böyle bardakta çay verdiğinde bu nedir be çay der sana. İçeceksem ya içeceğim ya içmeyeceğim. Ama olay şeydir işte. Mantıken doğru, evet. Sıcak nedir adı söyle. Sıcak kalsın diye galiba. Küçük bardakta içerlermiş. Ama bu da çok açık oldu sanki. Ama bizim çayımız bile açıktır zaten. Böyle çünkü çaydan anlamayın. Ben sana Nescafecik yapayım içersen. Ben bunu yapmayı beceremem. Yalan mı? Akıyla sarısını ayırıyorum. Ben ne zaman yumurta yesem, mesela 2 tane sarıyı yesem, kırıldı, bunu koyabiliriz. Her zaman yüzümde sivilceler, akneler, bir şeyler falan böyle şaha kalkar. Zaten bana dokunuyor. Vücudunuz zaten size her zaman bir sinyal verir. Onları dinlemek lazım, onu sürdürmemek lazım. 7 tane yumurta yiyorum. Gördüğünüz üzere sadece bir tanesi sarı, diğerleri beyaz. Tuz alınmaz olur mu? Kara düzenciler itiraz edecekler buna ama tansiyon hastası olsanız bile Himalaya tuzu, deniz tuzu tarzı tuzlar yediğiniz zaman tansiyonunuzda hiçbir şey olmuyor. Böyle 1 gramdan 2 gramdan falan hiçbir şey olmaz. Bilakis belki tansiyonunuz düzelebilir bile. Ben tuzsuz yapamam. Çok mutsuz olurum tuzsuz ben. Ben bu sene olimpiyaya gidiyorum. Arada bir böyle aklıma geliyor. Bir şey söyleyeceğim falan diyorum. Ben bu sene olimpiyaya... Herkese yapıyorum bunu. Tabii yıllardır beklediğim bir şeydi. Ama çok enteresan bir şey oldu. Kazandıktan sonra insanlar kendilerini yerler atıyorlar. İşte hayatınızda bir kere bile olsun bu duyguyu yaşamanız lazım. İşte kazanma duygusu, birincilik, şampiyonluk falan. Olması gereken şey olmuş gibi oldum ki yani bir fotoğrafıma diye. Orada hani ne güzeldi hani şey yaptım diye böyle bir hani bir haterslara hani o onun fotoğrafıydı. Sevincimi yaşadım da o wow duygu bana bir gelmedi yani. Neden acaba? Alo. Ne yaptın abi? İyi, seni sormalı. İyiyim abi. Şimdi sözleşme açık önümde. Sözleşmenin bilmemce maddesi uyarınca biz şundan dolayı sizinle çalışmıyoruz ve parayı geri istiyoruz gibi bir şeyle karşı karşıya kalmak istemiyorum. Yapımcının kusuru yoksa senin feshetmeye hakkın yok gibi. Kusurunun bulunmadığı takdirde sildirip ona göre bir talep hakkı ortaya koyabiliriz. O zaman şimdi şöyle yapalım. Senin numaranı vereyim, avukatla bir de sen mi görüşmek istersen Bir görüşmek ara. ister misin? BKM seni beğenip avukat olarak çalıştırırsa da çok bilirim abi. Hayırlısı abi, bakarız. Yok devam sıkıntı yok. Net görebiliyorum böyle. Tamam. Trapezden çok yardım almıyoruz değil mi? 3 4 5 Dersi bitirdim. Sözleşme içinde arayacaklar BKM'den. Onlarla konuşup eksik maddeleri düzenleyeceğiz.
Yapacak başka bir şey var mı? Marketten falan alacak. Yapılacak bir şey yok. Bak. Bir şeylerin soyulmaması da var. Tamam. Okey. Ben bir yukarıdaki köpeklere bakarım çıkarken. Buyur abi. Tamam. 2 yıla kadar süresi var abi. Genel olarak bu şekilde ben o düzeltmeleri yaptım. Sana da atayım hatta şimdi. En azından şeyde dursun. WhatsApp'ta dursun. Şu an gelen giden kimse yok gibi. Oy oy. Tabi ister istemez hani baktığın köpeği bulamayınca biraz üzülüyorsun. Çünkü benim öyle 2-3 yıl bakıp sonra ortadan kaybolan köpeğim oldu. Sonradan bulundu ama sonra yine kaçtı ortadan. Yani emek veriyorsun neticede. Ama tabii sokakta bence hiç olmamalı. Oy oy. Hiç görünürde yoklar ya. Sen diğer tarafa baktın değil mi? Şöyle ki şu tarafta kediler oluyordu zaten genelde. Şurada boşluğu gösterdim ben. Orada köpekler gelip geçiyor. 2 tane yavru vardı. Büyükleri zaten başka yere götürdüler. İşte bugün o yüzden elimiz boş döneceğiz. Jeremy ile çok güzel bir başlangıç yaptık. Jeremy'nin gerçekten bize transfer olacağını açıkladığımızda bunun bir şaka olduğunu düşündüler. Açıklama biz FIBO'dayken yapıldı ve sadece işte Jeremy'nin orada bir video paylaştığı, Swiss'in adı altında bir işbirliği yaptığı, benimle arkadaşlığımdan dolayı böyle bir paylaşım yaptığına dair bile söylentiler oldu. Ama ne zaman ki FIBO'nun ardından Türkiye'ye geldik, Zek ve Jeremy ile birlikte Türkiye'deki vücut geliştirme sektörüne çok bambaşka bir soluk kattık. En büyük planımız Jeremy'nin comeback hikayesi, yani tekrardan Olimpiya podyumuna geri dönüşü. Jeremy ile beklentilerimden biri de Amerika'da o pazarda onunla birlikte bir iş yapabilmek. Nasıl ki Jeremy şu an bizim sayemizde bizim topraklarımızda işte Orta Doğu'da tekrardan bir sempati kazanmaya başladı. O da aynı şeyi bizim için yapacak. Bizim öyle bir ikimizin öyle bir planı var. Ben bu Procard olayını aldıktan sonra o da Amerika'da işte tanıdığı diğer Avrupa bağlantılarıyla birlikteliğe sokarak işin daha farklı boyutlara gelebilmesi için güzel bir proje içerisindeyiz. 6 yıl aradan sonra hem de eşim hamileyken nereden nereye tekrardan yarışmalara girdim. Benim bu konuya bakış açım çok farklı. Ben Men's Fizik kategorisinin ilk Türk sporcusu benim. İlk Türkiye'deki şampiyonu, Avrupa'da bu podyumda çıkan sporculardan biri benim. Ben bu alanda çok ciddi savaşlar verdim. NPC dediğimiz, Arnold Classic dediğimiz, şu an hepimizin istediği zaman gidebildiği yerlere o zaman gidebilmek imkansız denilecek kadar zordu ve ben tek başıma sırt çantamla bunları yaptım. Pro olmak o zaman hakkımdı ama çeşitli olumsuzluklardan artık bir yere kadar dayanabildim o genç yaşımda. Tek başıma çok fazla mücadele verdiğim için çok yıprandım ve biraz küstüm. Ama sadece yarışmalara küstüm. Ben vücut geliştirme yapmayı, spor yapmayı, sporun içinde olmayı seviyorum. Zaten bu benim mesleğim. Ben bir spor bilimcisiyim. Yaptığım iş, okuduğum alan, eğitimini gördüğüm alan bu. İnsanları değiştirmek benim işim. Yarışmaları bıraktım ama insanların hayatına dokunmayı, insanları değiştirmeyi, insanlara bir şeyler katmayı, hem motivasyonel alanda hem fiziksel değişim alanında bunu hiçbir zaman bırakmadım ve mesleki alanda kendimi geliştirip o alanda çok iyi bir noktaya gelmek istedim ve bunu başardığıma inanıyorum. Gerek Kıbrıs'ta gerek Türkiye'de personal training alanında hem markamın yaratılması hem markamın başarısını ciddi şekilde sağladım. Ama bir yerden sonra içimdeki bir şeyler başarma arzusu beni rahat bırakmadı. Çünkü sosyal medyada yavaş yavaş insanlarda şunu görmeye başladım. Tamam, Sami çok iyi bir sporcuydu. Çok da güzel başarılar elde etti. Çok da güzel bir iş yaptı. Türkiye'nin en iyi isimlerini çalıştırdı. Şu an artık adamın bize verecek bir şeyi kalmadı. Ve bu bende şunu uyandırdı. İnsanlar zaman zaman motivasyonel kayıplar yaşıyor ve sürekli bir çıkış yolu kendilerine, ya bu sadece vücut
geliştirme alanında değil, mesleki alanda, okulda, hayatın her alanında, ilişkilerde bu var ve sürekli bir şekilde bir çıkış yolu. Yani düştüğünde tekrardan kalkabilecek bir motivasyon kaynağı arar. Ben de bu yakaladığım ışığın doğrultusunda dedim ki tamam, insanlar madem ki benim her şeyi artık tamamladığım ve rahata erdiğimi düşünüyor, ben de onlara aslında öyle olmadığını, insanın bir şeyi başarmak istediği zaman neler yapması gerektiğini tekrardan hatırlatmak istedim. Çünkü beni bugün daha ilk kez gören insanlar olabilir. Daha ilk kez tanıyan insanlar olabilir. Onlar beni şu an bulunduğum pozisyonda değerlendirdiği zaman ben bir artı değilim. Herkese bir şey gösterebilmek adına mesleki alanda bunu yapmak çok zaman alır. Ama bir insanın bir şeyi başarabilmek için neler yapması gerektiğini, A noktasından B noktasına giderken nasıl bir disiplin içerisinde olması gerektiğini, neler yapması gerektiğini, nasıl çalışması gerektiğini, nasıl bir iradeye sahip olması gerektiğini benim insanlara gösterebileceğim en iyi alan vücut geliştirmeydi. Ve bu işi insanlara göstermek istedim ve 40 günde 4. adlı bir seriyle podyumlara geri dönüş yaptım. Daha sonra Arnold Classic, işte Fransa derken tekrardan podyumlara döndüm. Bu yakaladığım ivmeyi, bu motivasyonu da bir pro kartla, belki bir olimpiya sahnesiyle sonuçlandırmak istiyorum. Bu sene bu iş olmazsa, yani pro kart olmazsa daha fazla zorlar mıyım? Zorlamam açıkçası. Yani ben bu işten yeterince tatmin olmuş durumdayım. Ama tabii ki o pro kartı almak, olimpiya sahnesine çıkabilmek için savaşmak ayrı bir motivasyon olur. Kıbrıs böyle bir yer. İşte bak, patron. Sen benim arkadaşım. Kendi eliyle gavecik yapar burada. Biz supplement firması olarak Amerika'ya sponsor olduk çocuğa, olimpiyaya. Adam dedi, ben sizi nasıl reklam edeyim? Bana gönderin bir şeyler. Direkt alayım, birkaç tane tişört, baskıcı edeyim, nasıl vereyim sana? Abi hiç riske atamam. Bizim baskılar, daha bugün en sesindeki o düz uzun çocuklar var ya, ucu kalktı. Evet. 51,5. Yok daha neler. Ceketlerimi de X-Large isterim dedi. Eşofmanın üstlerine ilk saç yapıyorum. Altlarında mekim yapıyorum. Evet. Tişörtleri de large dedi. Bu markaya CEO olarak gelmeden önce tekrardan müsabakalara hazırlanmaya başlayıp 2 tane yarışmada şampiyon olup overall'u kaçırdım. Dolayısıyla pro kartı kaçırmış oldum. Ve tam bu sırada transferim gerçekleşti ve bu markaya CEO oldum ve bu sırada da markanın sporcuları olimpiyaya gidebilme hakkı kazandı. Ve bana bir teklif geldi. Markanın CEO'su olarak hem takımdaki sporcuların antrenörü hem de orada Swiss Nutrition'ı temsil etmek adına Amerika'ya gider misiniz diye. Daha doğrusu gider misiniz değil, gitmelisiniz. Orada çok karmaşık duygular yaşadım. Yani sporcu Sami Hamidi ve iş insanı Sami Hamidi'yi tamamen ikiye ayırmam gerekti. Duygusal olarak baktığımda cidden yıpratıcı. Çünkü yıllardır hayatını adadığın, hayalini kurduğun, ara verdiğin için pişman olduğun, tekrar onun için savaş verdiğin noktaya yarışmacı olarak değil, bir antrenör, işte bir yönetici olarak gidip o podyuma bir başkasını hazırlamak zor bir duyguydu. Ama bu kıskançlık duygusu değil. Bu çok ilginç. Tarif edemeyeceğim. Yani böyle yaşadığınız zaman anlayabileceğiniz bir duygu. Oldukça zordu ama bunu çok iyi bir şekilde aştığımı düşünüyorum. Oraya götürdüğüm sporcular çok güzel çocuklardı yani. Evet, çok zorlandığım dakikalar çok oldu. Ama bana gösterdikleri saygı, sevgi orada bulunduğum konumda rahat etmeme yardımcı oldu. Fakat sporcu olarak keşke ben burada yarışsaydım. Yani ben bu podyuma çıkabilseydim dedim. Sektördeki saygınlık levelimi arttırmış olabilir diye düşünüyorum. İnsanların bakış açısı bir sporcudan ziyade daha farklı, bir yönetici konumunda olduğum için daha farklı oldu. İnsanların yaklaşımı, attığı mesajlar, sorduğu sorular biraz daha farklı olmaya başladı. Gördüğüm en büyük fark saygı ve tabii ki maddi kazancı. 10 yıldır vücut geliştirme branşıyla uğraşıyorum. Dediğim gibi bir bakıp çıkacağım şeyden dünya şampiyonu olarak, hatta olimpiyaya gitmeye hak kazanarak kariyerime devam ediyorum. Oy. Tebrik ederim. Kızımız gerçekten çok büyük bir başarı kazandı. Bütün Türkiye'deki ödülleri toplayıp, Avrupa'daki ödülleri toplayıp arkasından da dünya şampiyonu olması şimdi bile böyle tüylerim diken diken oluyor. Yani çok büyük bir başarı. Ama annesini de herhalde rol model olarak mı kabul etti? Bilmem. Bilmem. Evladımı en iyi şekilde yetiştirme gayretinde oldum her zaman.
Ay böyle şeyler olduğu zaman da tabii ki de çok hoşuma gidiyor. Az evvel kahve aldım. Burada çok uzun yıllardan beri oturuyorum. Herkes beni biliyor ediyor falan filan. Ben mahallede pijamalarımla çıkarım. Sabahlığımla falan çıkarım. Böyle ne bileyim alakası. Terlik yerim, altına çoraplarım görünür. Biri başka biri başkadır o çorapların her zaman. Çünkü diğer eşlerini bulamam. Neyse girdim şimdi kahve almaya tabii. Beni uzun zamandır böyle görmediği için hiç kimse giyimli miyimli falan. Merhabalar siz hani, sporcu musunuz? Evet dedim sporcu ben de. Ay dedi evet dedi biz sizi tanıyoruz falan. Ondan sonra bir saniye dedi. Sizin dedi kartınız var mı dedi devamlı geldiniz. Ondan sonra yok dedim kimse böyle bir şey vermedi. 10 tane boşluk var. 9'una mühür bas. Dam bam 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 diye. Şimdilik hani böyle bir dahaki sefere geldiğinizde diğer kahvenizde bizden hediye dedi. Dyson'ım. Siz benim Dyson'ımı bilmiyorsunuz. Aslında Tyson. Tyson kış bebesi aslında. Bir yaz gecesi rüyası diyecektim ama hiç öyle değil. Yani bayağı Tyson neler etti bana. Köpek çok zor bir şey arkadaşlar. Bakın yani köpek almak, çocuk bakmakla eşdeğer bir şey. Neyse ki tam olarak benim değil. Yarı benim. Ben onun cici annesiyim. Bir şey olursa ben bakıyorum. Emre'nin köpeği kendisi. Çok tatlı bir şey. Kendini fino sanan Rottweiler hiç gördünüz mü? Dyson'ım. Tamam yine biraz patlaklık istiyor ama değil mi? Yani öyle boş istemiyor. Adamın istediği şey şu bak. Hani böyle damar da istemiyor. Aha. Yani ben sana söyleyeyim bak. Ryan Terry'i baz almanız lazım. Tamam abi. Yok tam neyi kastettiğini anladım abi. Flu görüntü olmayacak net. 2012-2013 spora başladığımız zamanlarda bu kadar yoktu. Ne sponsorlar bu kadar vardı, ne sosyal medya bu kadar vardı. Fakat şu an baktığımızda gerçekten bilgi alabileceğiniz kişi tamamen sizin kendinize göre. Belki birini çok rahat rastgele bulabiliyorsunuz. Kendi açımdan konuşursam hiçbir zaman açıkçası öyle bir amacım olmadı. Ben daha çok insanlarla hani bir şeyleri paylaşmak, her zaman insanların hayatına biraz dokunabilmek, yanlış bildiği şeyleri düzeltmek değil ama o yanlış bildiği şeye farklı açıdan bakmalarını sağlamak oldu. Sonra tabii ama insanların yönlendirmeleriyle birlikte yavaş yavaş tabii ki kaymaya başlıyorsun abi. Fenomen olmak son yıllarda gelmiş bir kavram. Tabii sponsorlar artıyor, sektör sürekli genişliyor. Kendi adıma konuşmam gerekirse, evet mesleğim avukatlık ama benim asıl idealim hakim savcılıktı. Tabii hakim savcılık olunca işte ne yapıyorsunuz? Kısa bilgi olsun, yazılı sınava gidiyorsunuz, sözlü sınava gidiyorsunuz. Sosyal medyadaki fotoğrafları kaldırdım. Bu yüzden çok yakın olduğum bir kavram olmadı. Şimdi ben ilkokulu TED'de okudum. Orada orkestra vardı. Orada bir yaklaşık 5-6 sene vurmalı çalgılarla ilgilendim. Daha sonracığıma tabii ergenlikte standart bizim Türk aile yapısı ye oğlum ye mantığıyla biraz kilo olunca dedim hani bir aktif bir şeyler yapmam lazım. Yüzmeye başladım. 5 sene lisanslı olarak yüzdüm. Çanakkale Boğazı'nı geçtim. Açık su yüzüyordum. Spor salonları da böyle yeni moda olmaya başlamıştı. Ben de dedim ki abi deneyim acaba nasıl bir şey? Keyifli mi? Sonra bir baktım bir anda salonda insanların protein tozu sorduğu bir genç üniversiteli çocuk haline geldik. Oradan bir süre sonra sektöre girmeye başlayınca da tamamen oradan oraya aslında soft bir geçiş oldu. Yani bir anda olmadı. Ama şu ana baktığımda hayatım bu ve mesleğim üzerine kurulu bir hayat haline geldi. Aslında müzik benim küçüklükten beri hayatımda olan bir şeydi. Şöyle, ben 6-7 yaşındayken konservatuvardan kabul oluyorum. Fakat bizimkiler beni göndermiyor. O yüzden hafif böyle bir içimde kalmıştı. İlkokulda TED'e başlayınca, TED'de işte dediler böyle bir orkestra var. Gittim, seçmeler oldu. Katıldık. İşte vurmalı çalgılar kısmıyla ilgilenmeye başladık. Bir 5-6 sene, hatta daha çok bununla geçti. Bir süre sonra tabii orkestra büyüyünce Türkiye çapında turnelere, işte İstanbul'da Cemal Reşit'e konser salonu, İzmir'de Ahmet Adnan Saygun, Ankara'da çeşitli konserler. Bunlarla uzun bir süre geçirdim. Yani keyifli bir süreçti. Müzik ve spor baktığınızda insanın hayatını düzen anlamında değiştiren bir şey ve sürekli çalışma gerektiriyor. Yani hani bugün yapayım yarın yapmayayım gibi bir şey yok. Dolayısıyla hayatı o yaşlarda kontrol altına alıp planlama becerisinin geliştirilmesinde gerçekten müziğin hayatımdaki yeri önemli. İş bakımından baktığımızda keşke bu kadar hukuk fakültesi açılmasa, bu kadar mezun olmasa. Hani bırakın beni gerçekten bazı avukat arkadaşlar var ki çok kötü şartlarda çalışıyorlar. Aile konusunda da her ne kadar babam spor bilimleri mezunu olsa da gerçekten bu sektörden bir şeyler yapılabileceğini geç kabullendi. Tabii o kabullenme aşamasında karşılıklı bir çatışma her zaman oldu. Sporu maddi olarak koymamı geç kabullendi. Biraz orada çatışma oldu. Yani keşke o olmasaydı. Tiyatro yapmanın da bir sonu yok, müzik yapmanın da bir sonu yok. İnsanlar yaşlandıkça, yaş aldıkça yaptıkları işte daha da uzmanlaşırlar. Ben o bakış açısını da yanlış buluyorum bu arada.
Ya 65 yaşına gelmiş bir insan bence en verimli halindedir. Eğer sağlıklıysa. Çünkü her şeyi özellikle de mesleki anlamda çok daha ileride olur. Ben bunu real anlamda bitirmekten ziyade biraz kafamda bitirmişim. Anladığım kadarıyla bu müziğe ve tiyatroya devam etmeme hikayesini. Şöyle bir şey var. Şimdi biraz sesimde problemler var. Bu sesimdeki problemi hallettikten sonra tekrar mesela şarkı söylemek çok istiyorum. Bir tane bir single çıkarmak istiyorum. Oyunculuk desen oyunculukla da ilgili projelerim var. Tuğrul var biliyorsun benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi. Kendisi aynı zamanda rejisörlük yapıyor. Ben ona söyledim. Biz aynı sınıftanız. O benim nasıl bir oyuncu olduğumu da bilir. Benim oyunculuk kariyerim de vardır bu arada. İspat edemesem de bayağı bir yerde göstermiş bir aktördüm diyebilirim. Ama şimdi şartlar böyle oldu. Yani ben kilo almak için başladığım spordan dünya şampiyonu olarak çıktım. Benim hikayem aslında birazcık da bu şekilde başladı. Geriye dönmüyorum abi ama. Yani ben profesyonel bir insanım. Her şeyi profesyonel kurmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bunları birbirinden ayırıyorum. İkisi birbirinden bambaşka dinamikler. Bir tanesi iş, öbürü hobi. Hobi diyorum çünkü bu bir meslek değil bizim ülkemizde. Ben bunu iş olarak görmüyorum. Dolayısıyla ikisi birbirinden farklı şeyler. İş olmadığı için de benim öbür hayatıma profesyonel bir insan olduğum için ikisini birbirinden ayırıyorum. Benim hiç yaşantımı ya da işte ne bileyim şey olan alakamla bağlantısı yok yani benim yarışma yapmam. Yani ikisi bambaşka şeyler. Bir tanesini çok zevk alarak yapıyorum. Bir tanesini zorunluluktan yapıyorum. Yine tabii ki de severek yapıyorum. Elbette insan sevmediği şeyi ne kadar sürdürebilir? 10 yıldır yaptığıma göre seviyorum ama biraz şekil değiştirdi benim için. Artık çok fazla zevk almıyorum diyebilirim ders vermekten. Aman bana ne abi milletin poposundan, kolundan bilmem nesinden. Modum bu yani benim artık hani. Bana ne abi yani ne yapıyorlarsa yapsınlar. Mantara nasıl başladım? Bizim bir akrabamız rahmetli oldu şimdi. Kanser hastalığı vardı. Hindi kuyruk mantarını yani turkey tail orijinal adıyla mantarı keşfettim. Olayı şu bağışıklık sistemini güçlendiriyor. İmmün sisteme acayip derecede beta glukan pompası veriyor. Besinler arasında en yüksek beta glukana sahip olan mantarlardır. Biz bunu işte Amerika'dan denedi. 3-4 gün içerisinde kemoterapi de görüyor. Yemek yemeye başladı. Yürümeye başladı. Hareket geldi. Bir dirildi yani kadın. Bir kendini bir iyi hissetmeye başladı. Yani yapamadığı, mahrum kaldığı çok fazla şey varmış. Onları tamamlamaya başladı diyebilirim. Tabii ki de bu bir ilaç değil yani onu böyle zımba gibi yapıp da sokağa çıkıp hani koşturacak, alışveriş yapacak hali yoktu. Hiçbir zaman olmadı. Ama en azından bir yemek yemesi, bir oturması, kalkması, evde uyku düzenidir, nörolojik bir takım problemlerdir, sinir sistemidir falan filan. Bunların hepsine son derece iyi geldiğini görünce ben dedim bunu getirmem lazım. Yok mok falan bulamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Bir hanım var işte ondan ders alacağım. Bakınıyorum falan işte ne yapsam. Kendi de tıbbi mantarlarla alakalı ihtisas yapmış. Ondan dedim ders alayım bilmem ne falan filan. Dedi ki sen dedi ilk önce istiridye mantarıyla başla. Daha dedi tıbbi mantarlara var falan. Sen dedi önce bir şunu yap bir gör. Güzel de getirisi var. İyi kazancı var falan dedi. Maceram turkey tail hindi kuyrukla başlamıştı. Şu anda istiridye olarak giriş yaptık sektöre. Önümüzdeki günlerde de tıbbi mantar üzerinde de bir takım çalışmalar yapmayı planlıyorum. Bu vücut geliştirmede sonsuza kadar gidecek bir şey değil. Yani zaten çok sıkıldım ya. Birden 20'ye kadar saymaktan çok sıkıldım. Aynı şeyleri yemekten. Yani o düzeni de aslında seviyorum. Sıkıldığım taraf her gün pilav yemek değil. Yine olsa ölene kadar yiyebilirim ama bir şey yapamamak, edememek. Dolayısıyla ben spor kariyerimi küreye aldım. Ben hayatımdan çok memnunum ya. Çünkü ben bu hayatı kendim kurdum. Düşünüyorum bak şimdi. Tabii ki daha çok para isterim yani. Ama yani baksana benim vücudum dünya şampiyonu olabilecek, ünvanı alabilecek güzellikte bir vücut. Annem babam devlet tiyatrosu sanatçısı. Pırlanta gibi bir anneannem var. Şeker fabrikasında muhasebe müdürlüğü yapmış, okumuş etmiş aydın insanlar. Öykü çok uyumlu, çok sevilen bir çocuktu herkes tarafından. Onunla her yere, gittiğim her yere götürürdüm. Kuğulu Park'a, kuğulara yem atardık onlara derken İstanbul'a geldi. İstanbul'da uzun süre Down sendromlara dersler verdi. Onlara tiyatroları öğretti, onlara eğitti. Işıkları yaktım. Normalde ışıksızız. Böyle alayım sizlere. Hemen hızlıca odanın derecesi bozulmasın. Gayet iyi. Bayağı sağlıklı görünüyor. Açmış olduğum kesiklerden sokuyorum dereceyi. Ekstra delik açmaktan kaçınıyorum. Bak burası içeride olduğu için birazcık daha yüksek. Bak derece otomatikman tak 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 tak. Şimdi 30'lardan başladı. 30'dan aşağıya doğru 30.5, 6, 5, 4 diye iniyor şu anda. Çünkü buraya klima vuruyor. Şimdi buradan sonra tohumlar değişiyor. Yani bu tohumla bu tohum farklı. Bu arada ilk kez karşılaşıyorum. Çimlenme yaptı. Bunun hiçbir şekilde hiçbir zararı yok yani. Evet, şimdi
Öğle yemeğimi artık iş yerimde mutfağım olduğu için sağ olsun Volkancığım yaptı. 150 gram aldım zaten gördüm. Böyle bir yıkıyorum. Nişastasını attırıveriyorum şöyle. Tatlı patates alacağım şimdi. Tatlı patates. Öğle yemeğinde 2 tane. Bunları artık Türkiye'de de üretiyorlarmış. Aslında bunların menşei Afrika falan gibi bir yer. Yani aslında ben bizim coğrafyamıza ait olmayan şeylerin tüketilmesine aşırı derecede karşıyım. Tyson 1 2 3 4 5 Aferin sana, aferin, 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 limon kafa. Hemen bir şey vereyim ona. Yalandan da olsa. Gel tatlı patates. Aferin Tyson'a. Aferin Dyson'ıma. Otur. Otur Dyson'ım. İyisi de kibar. Günümüzde sosyal medyada her şey çok hızlı tükenir. Sadece bir parmak hızındasın. Çok şanslı olursan bir küçük bir akım yakalarsın. Saçma sapan bir olayla insanların dikkatini çekip bir sene, hadi maksimum 2 sene insanların ilgisinin üzerinde tutarsın. Ama burada yakaladığın ivmeyi gerçek bir işe çeviremedikten sonra unutulup gidersin. Önce meslek, benim bu yarışma serüvenim ve bu hikayem burada başladı. Bu hikayeyi başladığım yerde bitirmek istedim. Dünyanın en büyük platformunda yer alabilmek daha önce hiç başarılmamış bir şey. İnandıktan sonra her şeyi başarabiliriz. Gerek yok, tavuk yıkanmaz. Çok enteresan bir çocukluğu vardı Mertcan'ın. İlkokul 2'den itibaren TED Ankara Koleji'nde okuyordu. Orta sona geldiğinde ben aptal insanlarla bir arada olmak istemiyorum dedi. Ve Anadolu Lisesi sınavlarına girmek istediğini söyledi. Anadolu Lisesi sınavlarına hazırlandı. Bu arada tabii oldukça kiloluydu. Ders çalışma sürecinde kilo almıştı. Lise 2'deydi. Bir öğrencim vasıtasıyla bir 10 ders genç çocuk olacak, güzel stilli yüzsün diye ders istedim çocuk. Aslına bakarsanız Mertcan'ı spora bulaştırmam o yüzmeyle oldu. United diye bir spor kulübü vardı yaşadığımız yerde Ankara'da. Gittik spor kulübünün üyeliğini sorduk. Allah'ım ne kadar pahalı bir para. Maaşım yetmiyor. Neyse Finansbank'tan kredi çektik. Yüzme havuzundan faydalanıyordu. İşte 10 seans dersini aldı. Sonra hocası askere gitti. Hocayla bağlantı devam ediyor bu arada. O yaz ben ayağımı kırdım. Hocası dedi ki Mertcan Çanakkale Boğazı'nı benimle geçmek istediğini söyledi. Hocam izin veriyor musunuz? Dedim nasıl olur? Yani adam 16 yaşında, kocaman insanlar geçiyor Boğazı. İlla olan geçmek isteyince işte neyse Çanakkale'ye gittik. Tabii ben annelik psikolojisi hüngür hüngür ağlıyorum. Ve oradan atladılar suyun içinde 300-400 tane sarı turuncu kafa. Benim oğlum da bunların içinde biri. Ve adam geçti. Boğazı toplam 4 defa geçti Çanakkale Boğazı'nı. Sonra ben Amerika'ya gittim. O sene Mertcan başkent hukuka girmişti. %100 burslu. Dedi ki ben paralı okulda okumak istemiyorum. Ve tek tercih Hacettepe hukuku yaptı. Ve Hacettepe hukuku kazandı. Başkent hukukta high honor oldu. 3-9 küsur yaptı 4 üzerinden ortalama. Hacettepe hukuka normalde 1. sınıftan başlaması gerekirken ortalaması sebebiyle 2'den başlattılar. Yani hukuku 3 yılda bitirdi Hacettepe hukuku. Tabi bu arada Mert yüzmenin yerine artık bodybuilding çalışmaya başladı. İlk başlarda ben anne olarak çok karşıydım bu işe. Kendine zararı olduğunu düşünüyordum. Fakat daha sonra okuduğumuz yazılar, bilimsel yazılar, kendisinin çok sık tahliller yaptırması bugünlere geçirdi.
Tabii ben annesi olarak her zaman arkasındayım. Her tür başarısında ve başarısızlığında. Ama bu bodybuilding işi benim gördüğüm kadarıyla yaptığı sporların arasında en fazla adanmışlık gerektiren spor. Yolu açık olsun diyorum. Benim oğlumun hobisi mesleği oldu, mesleği de hobisi oldu. İki meslekte de bir insanın hayatına dokunuyorsun. Fakat bununla birlikte tabii ki avukatlıkta kimse sizi olduğu için aramıyor. Genelde bir problem oluyor, öyle arıyorlar. Ve iş bittiğinde unutuluyorsunuz. Fakat koçluk, yarışmacı hazırlığı gibi hususlarda her gün size gelen olumlu dönüşlerle mesleğe biraz da açıkçası bağlanıyorsunuz. Çünkü evet, avukatlık baktığınızda size değişik bir nosyon katıyor, farklı bir bakış açısı katıyor. Bunlarda herhangi bir problem yok. Ama sürekli insanlar size bir mutsuzluk paylaşmak için uğraşıyor. Ve bununla uğraşmak gerçekten bir yere kadar sabır istiyor. Ve bir yerden sonra o insanların paylaştığı mutsuzluk da sizi mutsuz etmeye başlıyor. Eğer duygusal bir yapıya sahipseniz. Dolayısıyla işim hobim olduğu, hobim işim olduğu kapsamındaki değişimin temel sebebi bu. Öncelikle bir şeye hakim olmak zorundasınız. Konuya hakim olmak istiyorsanız o konudaki kavramlara ve içeriklere, yeri geldiğinde İngilizce içeriklere hakim olmak zorundasınız. Çünkü Türkçe kaynak yok. Üzerine bölüm mezunu olursanız olun, her bölümün size kattığı ekstra bir şey var. Hani hukuk fakültesi mezunu olmanın getirdiği avantajlardan birisi zaten günceli takip etmek. Şimdi bunu zaten vücut geliştirmeye uyarladığında bir bakıyorsunuz her hafta yeni bir çalışma çıkıyor. Supplement olsun, antrenman olsun, beslenmesi olsun ve sürekli kendinizi bir adım diğerlerine göre önde tutmak zorundasınız. Bunu gerçekleştirmenin de en etkili yolu sürekli bir şeyleri araştırmak. Ve kendinizi ileri taşıdıkça zaten sizden yardım, destek, bilgi, adına her ne derseniz öğrenci, müşteri, bu insanların da hayatına dokunup onları bir adım ileri taşıyorsunuz. Bu yüzden her zaman zaten çevreme de söylüyorum. Abi okuyun, araştırın. Çünkü belki ben bile okuduğumu yanlış anlıyorum. Benim bilgime kalmayın abi. Kendiniz okuyun, kendiniz araştırın. Belki anlamadığınız şeyi sorun. O zaman belki daha farklı bir bilgi ortaya çıkarabiliriz. Dolayısıyla belli bir eğitim almış olmanın getirdiği araştırma ve öğrenme isteği vücut geliştirme konusunda da kendisini yeterince gösterdi. Bir de sanıyorum sen her şeye yol bulmaya kendi misyon edinmiş bir insansın. Uğraştığın insan öğesi olduğu için her çalıştırdığın insanın da özgün bir varlık olduğunu ele aldığında belki de herkesle ilgili farklı bir yaklaşım sergilemen gerektiğini düşünüyorsun. Tabii ki. Neticede her vücut ayrı. Bir antrenman sistemi bende işe yaramıyor. Niye yaramıyor? Kas yapım uygun değil. Dinlenmem mi uygun değil? Tekrarım mı düzgün? Şimdi ben bunu çözmeden benden destek alan adama yine yardımcı olamam. Dolayısıyla sürekli kendinden yola çıkarak hem başka insanların hayatına bir tık hem de en azından kendini farklı bir alanda geliştirmiş oluyorsun. Evet, senin de araştırmacı kişiliğin herhalde en büyük özelliğin olsa gerek. Benim hayatımın aşkı. Eyvallah. Canım benim. Eyvallah. Gene savaşın 200'ü karşımıza çıktı ya. 3-4 sene önce bir çılgınlık yaptık. Ama insanlar bunu ilk şey olarak algıladı. Sami İstanbul'a geldi. İşte Cem Yılmazlarla, Murat Bozlarla, ne bileyim Şükrü Özyıldız, işte Uğur Güneş, bunlarla birlikte çalışmaya başladıktan sonra sinema sektörünün içine girdi gibi bir şey algılandı. Ama alakası yok. Kısa metrajlı bir film yarışmasına katılmak için 2015 yılında Savaşın 200'ü diye bir kısa film çektik. Ömer Evre diye çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onunla birlikte. O da yönetmeni filmin. Sonra filmi biz film festivaline gönderdik. 2018 yılında film ödül aldı. Film ödül alınca Ömer bir heyecandan İstanbul'a geldi. Uzun metrajlı film yapalım. Ben de bu sırada tabii ki işte bu bahsettiğimiz isimlerin film setlerinde falan yer aldım, gördüm. Ömer'e dedim ki Ömer, yani bu iş bu kadar kolay mı be? Yani benim gördüğüm kadarıyla değil. Halledecek kardeş. Sponsor bulacak, onu yapacak, bunu yapacak. Dedim tamam, okey dedim. Ondan sonra Ömer döndü Kıbrıs'a. Bir tane sponsor bulduk. Bana dedi ki bulduk dedi sponsoru. Parayı da ayarladık dedi. Geriye kalan yerleri lazım şey yapalım dedi. Kalktı geldi. Sonra benimle beraber Kıbrıs'a döndük. Biz bir yazdık, çizdik. İşte buradan onu alsak, buradan bunu yapsak falan. Her şey tamam. Bütün hesap kitap tamam. Filmini çekerek üstünden de bize para bile kaldıydı. Sonra sponsorumuzdan parayı alıp madem bu kadar paramız da oldu, madem güzel de bir iş çıkaracak, Türkiye'den birkaç isim alalım, tanınmış set ekiplerini kiralayalım, bilmem ne yapalım modlarına girdik. Yaptık da Kıbrıs'a da geldik. Ekibi de getirdik. Ama bir hafta sonra sadece cebimizde ana sponsorun verdiği para vardı. Bir hafta içinde para bitti. Ondan sonra bize verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Ve artı başımıza gelen sansasyonik, trajikomik hikayeler cabası, onlarla birlikte
telefilm patladı. Bu hikayeler nedir? Örneğin ana sponsor olacak başka bir hastanenin içerisinde bir çekime gittik. Bu çekim sırasında her şey güzel geçti. Çekim bittikten sonra dağıldık ve Ömer'in telefonu çaldı. Ömer açtığında hastanenin sahibi Allah sizin belanızı versin, yapacağınız işe ben hastanemi yaktınız falan. Meğersem set ekibi bahçedeki terastaki saksıların dibine sigarayı atar. Hastanenin teras alev alır. Bizim sponsorluklardan bir tanesi orada uçup gider. Ondan sonra otel ayarları. Ama oteli ayarlarken biz hangi oteli kime, kimin otelini nereye hiçbir şey bilmeden sağdan soldan insanları otellere yerleştirdik. Ondan sonra biz nakliye kısmını hesap etmeyiz. Sonra nakliye başımıza bir dert olur. Oradan patladık. Bunun gibi birçok sakatlık ve aksaklık benim YouTube kanalımda çok uzun bir şekilde anlattığım bir bölüm var. Oradan merak edenler tam detaylı hikayeyi dinleyebilir. Günün sonundan oldu. Bizim ilk hafta para bitti. Ömer'den kahve içmek için oturduk, ne yapacağımızı konuşalım diye. Ömer'e dedim, Ömer sende para var mı? Yok dedi. Ömer dedim arabayı sat. Ömer tamam dedi. Bende de biraz bankada birikmiş para vardı. Bütün parayı da bastık öyle. Filmi bitirdik. Talihsizlikler yakamızı bırakmadı. Pandemi başladı. Sinemalar kapandı. Tabii öncesi var bu filmin. Öncesinde ödül aldıkları için uzun metraja geçtiler. İyi de kötü de Sami'nin yaptığı bütün şeylere onay veren bir insanım. Diğer şeyleri yaptığı gibi bunu da iyi yapacağına inanırım. Sonuçta çok şükür hallettik ama iyi bir tecrübe, hem de çok heyecanlı, zor anlarımız oldu o film süresi içerisinde. Çok güzel anlarımız da oldu tabii. Bir şekilde oldu bitti. Film konusu itibariyle çok güzel. Gerçek bir konuya dayandırılarak yaptı çocuklar onu. Böylelikle filmimizin galasını da yaptık. İzledik de ama sinemaya veremedik. Ama en azından birkaç yıl sonra Fox TV'ye verdik. En azından televizyonda filmimizi bir kere olsun yayınlamış olduk. Tabii bu da hayatımın en büyük derslerinden biri oldu benim için. Çok zor günler geçirdim sonrasında. Geri dönmek biraz zor oldu açıkçası ama döndük bir şekilde. Kolay tarafını seçmiyor. Her şeyin zor tarafını seçip onu başarmaya çalışır. Bu Procard mevzusuyla çoktan uğraşıp konuyu bitirseydim şu an bu kadar yoğun bir şekilde buna konsantre olmak zorunda olmazdım. Bizim işimizde sporda ne kadar başarılıysan iş hayatında da o kadar çok başarılı olma ihtimalin vardır. Ama şöyle ki başarılı bir sporcuysan zeki, çevik ve ahlaklı olmak durumundasın. Eğer bunları benimseyip bu şekilde hareket ediyorsan hem de spor alanında başarılıysa iş alanında da zekasını kullanarak çok ciddi yerlere gelebilir. Bu iş çok ciddi bir disiplin ister. Her spor, her şey bir disiplin ister ama burada birbiri ardına hiç değişmeyen günler takip edilmesi gerekir. Ve bu süreç içerisinde duygu, durum bozuklukları, kendi duygu, ruhsal bozuklukların, inişlerin, çıkışların her insanda olduğu gibi olurken bunu kontrol altına alman lazım. Bunu aldığında sosyal ortamdakilerini de alman lazım. Ve bunlar senin üzerinde ciddi bir mental stres yaratır. Ayrıca yaptığımız iş zaten doğaya aykırı bir şey. Yani çok fazla efor sarf ederek, çok az kalori alarak vücudun bambaşka bir şekil alması için bir çaba sarf ediyoruz. Bu da tabii ki ne olur? Aşırı bir yorgunluk, aşırı bir halsizlik, sosyal ortamdan ister istemez bir uzaklaşma, çok fazla iletişim kurmama, bazı kişilerde sinir, stres ve tabii ki sosyal ortamda olumsuz davranışlar sergilemesine sebebiyet verebilir. Bu işin en olumsuz yönleridir bence. Geçen sene bütün yaz sadece yarışmaya hazırlandım. Şampiyon olsam da pro kartı alamadım. Bu yıl bir kere daha buna saldırdık. Yani beni destekleseler de benim onlara yetememe hissiyatım benim üstümde çok büyük bir stres, çok büyük bir yük. Yani bazen ayakta duracak enerjim olmaz. Kimse bundan şikayet etmese de içten içe bu beni yoruyor. O yüzden bu denklem biraz zor ve dönüm noktası gibi bir şey olacak. Ya bu iş bu sene bitecek ya da bundan sonra bir yıl daha ekstra devam edecek. Yani bu süreç içerisinde başarıları oldu. Seçtiği bu mesleği ben çok fazla benimseyemedim aslında bir baba olarak ama başarılarıyla da gurur duyuyoruz tabii. Şimdi adam lise 4'e geçti. Bir sonraki sezon yeniden Çanakkale Boğazı'nı geçme planları yapıyor. Ha bu arada da gittiğimiz spor salonunda body çalışan insanlar var. Anne nasıl olunuyor böyle? Ne kadar böyle büyünüyor acaba? Nasıl büyüyorlar diye bana soruyor. Neyse lise 4'e geçtiği sene dedim yok bu sene hiç yüzme falan. Anne ben yine çalışırım dedi. Yok dedim yüzme yok. Adam Anadolu Lisesi'nde 4 arkadaşından para topluyor. Bir de kendisi 5 kişi. Çin'den su altı MP3 ısmarlıyor.
MP3'ün geldiği, kendi verdiği cep telefonuna DHL'den haber geliyor. Fakat bu defa DHL'den yaşı 18'in altında olduğu için gidip alamıyor ürünleri. Hadi anne gidelim alalım. Gittik aldık, ben şok geçirdim. Adam yüzerken tarih, coğrafya ve Türkçe çalıştı. Edebiyat çalıştı. Sualtı MP3'üne yüklemiş onları. Yüzerken onları çalıştı. Ve adam böyle girdi Başkent Hukuk'a. Yine başka enteresan bir olay. Ben Mertcan'ı hukukçu olarak 2 kere duruşma salonunda izledim. Ben Amerika'dayken takip ettiğim bir cinayet davası vardı. Ve o cinayet davasının ben Türkiye'ye geldiğimde final duruşması varmış. Dedi ki anne gelip izlemek ister misin? Avukat olarak nasıl olduğunu bana göstermek istiyor. Neyse gittim. Güvenlik önlemleri falan alınmış. Karşı tarafın yakınları, polisler falan. Neyse orada o kocaman heybetli duruşuyla kalkıp hakimle bir konuşması vardı. Çok etkilemişti beni ve çok kısa bir cezayla kurtardı o cinayet işleyen hanımı geçerli sebepler öneri sürerek. Diğer ikinci komik olan da beni boşadı oğlum. Oğlum beni boşadı. Orada da karşı tarafın avukatı online katıldı. Orada kalktı, bir konuştu. Karşı tarafın avukatı sonunda söyleyecek bir şeyim yok hakim hanım dedi. Ve noktayı koydu. Tabii oğlum kazandı davayı. Kıskançlık demek istemiyorum ya o kelimenin adını ama yani bir rahatsız oluyorlar. Başarıdan rahatsız oluyorlar, iyi şeylerden rahatsız oluyorlar, güzel şeylerden rahatsız oluyorlar. Ben de şimdi gidiyorum geliyorum onun spor salonuna gidiyorum. Her gittiğim yerde de bir sorun mu olur? Yani ben efendi bir insanım, saygılı bir insanım. Nerede ne yapmam gerektiğini çok iyi bilen bir insanım aynı zamanda. İstemediğim şeylerle karşılaşıyorum. Benim sporcularım iyi bir forma geliyorlar. Diğerlerinin sporcuları olduğu yerde bu sefer bana gıcık olmaya başlıyorlar. Böyle durumlar da beni çok fazla tetikledi açıkçası. Evimi kurdum falan filan. Zaten temel hareketleri yaptıktan sonra bu işi bitiriyorsunuz. Çok da öyle enstantaneye gerek yok. Gördünüz işte yani evdeki 3 tane 5 tane aletimle ben en iyi formu yakaladım. Yani daha ötesi yok. Dünya şampiyonu olmuşum. Olimpiyaya gitmeye hak kazanmışım. Yani bu da ayrı bir motivasyon ve ayrı bir başarı. Bu zaten psikolojik olarak bence irdelenmesi gereken bir şey. Daha sonrasında spor salonu aradım. Evet arıyorum. 1-2 antrenman yapmaya gittim ama yine vaktim yok. Bunu çok fazla sürdürülebilir hale getiremedim dışarıdaki spor salonunu. Çünkü sabah saat 6'da kalkıp küreye gidiyorum. Geliyorum yemeğimi hazırlıyorum. Oradan işte spor salonuna gidebilirsem spor salonuna gidiyorum. Ondan sonra da buraya geliyorum. Akşama kadar buradayım. Eğer spor salonuna gidemiyorsam da akşam yapıyorum antrenmanımı evde. Artık 9-10 falan buralardayım yani. Normalde ben 2 öğün yiyip antrenman yapan bir insanım. Farklı yerleri tercih etmemin sebebi birazcık daha vücuduma derinlik katmak. Hep aynı açılarda çalıştığım için daha farklı görünmesini istiyorum bazı yerlerimin. Özellikle omuzumun, sırtımın ve kalçamın daha patlak olmasını istiyorum. Bu da açılarla olacak bir şey. Bence herkes 3 ayda bir, 4 ayda bir herkes spor salonunu değiştirmeli. Ben Amerika'ya gittiğim zaman böyle oldu. Her 2-3 haftada bir farklı yerlerde antrenman yaptım. Ve öyle olduğu zaman formum her hafta daha da farklı olmaya başladı. Buradaki trik bu sadece. Bizim buralarda bu noktalarda desteğe çok ihtiyacımız var. Bu bireysel bir spor olabilir ama aslında işin mutfak kısmı takım kısmı. Beni de Tork Nutrition Özkan Bey sağ olsun kolumdan tuttu. Arkamdan çok büyük bir destek. Bana özellikle de bu Amerika yarışlarını Tork Nutrition arkamda olmasaydı tek başıma çıkarmakta gerçekten çok zorlanırdım. Zamanı şöyle kullanıyorum. Önceliklerim var. Yani önceliklerimi hiçbir şekilde aksatmıyorum. Antrenman yapmak ve beslenmem. Ailemden biri vefat etmiş olsa ben o gün gider yine antrenmanımı yaparım. Yani benim bakış açım, olayım bu. Şimdi Dubai yarışı için hazırlanıyorum. Yani şu an yeterli bir süre zaten önümüzde. Hani ilk defa böyle ciddi bir yarış için hazırlık geçiriyorum. Tabii yarış hazırlığı uzun ve yorucu bir süreç. Hani burada her zaman insana maddi manevi destek olacak. Çevresinde işini kolaylaştıracak. Belki nazını çekecek arkadaşlar, dostlar, aile gerekiyor. Hani sağ olsun hiçbir şekilde zorluk çıkarmıyor. Salon ihtiyacım olduğunda kolaylık sağlıyorlar. Yeri geliyor gündüz antrenman yapıyorum diyorum. 11-12'de salon açan arkadaşlarım oluyor. Bakalım şu an için hazırlık güzel gidiyor. İnşallah istediğimiz gibi sonuçlanır. Sonuçlanırsa da zaten her türlü duyurmuş oluruz. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda viola bölümünde okudum. Daha sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi yine konservatuvar, devlet konservatuvarında tiyatro bölümünü tamamladım. Mezun olduktan sonra çeşitli tiyatrolarda görev aldım. Bazı reklamlarda, dizilerde, filmlerde oynama şansına eriştim. Fakat benim çok istediğim gibi bir sektör değil. Benim
beklentimi karşılamadı. Benim sanat algımı zaten televizyonculuk hiçbir şekilde karşılamadı. Tiyatrolarda da bizi bölgelere göndereceklerdi. Bana İstanbul dar geliyor. Ben vallahi hiç kimse kusura bakmasın öyle bölgeye falan gidemem yani. Ben giderim ama ömür boyu kalamam yani oralarda 7 sene 8 sene falan. Hadi 7 ay 8 ay tamam ama bunu yapmak istemiyorum. Bu yandan da ben çok zayıf biriydim. Çok zayıf olduğum için kilo almak istiyordum. Bu yüzden spor salonuna yazıldım. Fakat bilinçsizce yapmış olduğum spor bana daha da kilo kaybettirdi. Formdan daha da düşürdü beni. Bunu bir şekilde toparlamak istiyordum ve çok hızlı, ben çok tez canlı biriyimdir. Aklıma gelen şeyi hemen yapmak isterim. Benim motivasyonum da odur. Eğer o an onun girişiminde bulunmazsam eğer benim için söner gider. Hiç uzatmamam gerekiyor böyle bir şey. Ehliyet mi almayı düşünüyorum? Hemen o gün kayıt olurum. Yoksa ertesi güne kadar ben onu ömrümün sonuna kadar almam. Neyse bir gün böyle dergileri falan karıştırıyorum. Bir arkadaşım vardı. Onu bekliyorum spor salonunda. Bir baktım yarışmalar var. Bir kızlar var falan bir şeyler. Ben dedim bunlar yapıyorsa ben de yaparım. Bir şey yok bunda. Bir takım görsel şeylere de sanat gözümde olduğu için benim şuurum da yerinde çok şükür. Yapabileceğime inandım. Birazcık kilo almam gerektiğini biliyordum sadece. Bu vesileyle hoca buldum kendime. Benim ilk hocam da Esef Taş'tır. Buradan kendilerine çok selam söyleyeyim. Üzerimde emeği çoktur Esef abinin. Onun üzerine Esef abiyle başlamıştım ilk bu yarışma muhabbetlerine. İlk girdiğim yarışmada tabii ki istediğimi alamadım. Tabii ki derken benim suçum olduğu için değil. Tabii ki başka şeyler olduğu için olmadı. Ben o yarışmada ikinciydim. Beni 3 yaptılar. Ama ben 2'ydim. 1 zaten değildim. Onu biliyorum. Hem ilk yarışımda hem öbür arkadaşımız benden daha iyiydi. Ama benim hakkım 3.'lük kesinlikle değildi. Ben de hakkımı almak istediğim için hoşuma gitti. Bir de formum da tam istediğim noktaya da gelmedi açıkçası. Ben daha da dolgun bir şey istiyordum kendimle alakalı. O yüzden ben bir sene daha gireceğim dedim. Sonraki sene girdim. 1. oldum. Ondan sonraki sene girdim. Yine oradan hakemlerden falan birinin takıldığı, ettiği, hoşlandığı bir kız vardı. Onu bir yapmak için orada kıçlarını yırttılar. Onları ben... Şimdi ben konservatuar mezunuyum. Tiyatrocuyum. Ortada ne oluyor ne bitiyor her şeyin ben farkındayım. Ben kendi koreografimi yaparken orada neler döndüğünü çok iyi anlıyorum. Beynim enstrüman çalıyorum. Sağa sola ayırabiliyorum yani birçok şeyi. Orada onu gördüm. Kıçlarını yırttılar bir kıza vermek için. Ben de bastırdım. Verdirtmedim. Ben yine 1 oldum. Sonra benim orada tepem attı işte. Ben dedim ki başlarım dedim bunların da yapacağı şeye de bunlara da. Ben dedim Ferdi olarak yarışıyorum. Beni çıldırttılar burada bu nokta. Tabi bu arada bu kız zayıf gökten mi düştü? Bu yapamaz edemez. İşte bilime aykırı kas tipi A yok tipi F bilmem ne E falan hep böyle bir şeyler. Defter kitaplar üzerinden ve kulaktan dolma. Bu sektörde de çok var. Kara düzenci böyle boş saçma sapan insanlar. Söylediğim gibi hani onların yorumlarıyla hareket ettiğimi düşünsenize o zaman bugünlere hiç gelemeyecektim. Beni daha da kamçıladı onların söylemesi. Neyse bunun üzerine Ferdi olarak katıldım. İlk başta bir şey olmadı. Bir 5.'lik geldi. Sonra bir 4.'lük geldi falan. Derken 3.'lik, 2.'lik falan derken pro kart böyle ben kendimi buralarda buldum. Şimdi de hayatımı hem girişimci hem çiftçi hem kürek sporcusu hem vücut geliştirme antrenörü ve aynı zamanda yarışmacısı olarak bak 6 tane enstrümanla çalabiliyorum. Oyunculuk da yapıyorum. Yani bugün bir şey olsa ben aç kalmam. Size öyle söyleyeyim. Bu güzel bir şey yani. Şimdi ben ilk önce IFBB Elite'le başladım bu işe. Bu federasyonla başladım. Ondan sonra IFBB NPC'ye kaydım. Buranın da ana merkezi Amerika. Diğerinin ana merkezi İspanya. Farklılıklar var. 2 farklı federasyon zaten. Hiçbir yarışmaları bir değil. Bir zannedersem Arnold'u da yapıyordu öbür taraf ama şu anda Arnold'u da yapmıyorlar. Çok takip etmiyorum IFBB Elite olan kısmı açıkçası. PC'ye geçmemin en büyük sebebi de abi giriyorsun Avrupa'da hep elitten bahsediyor. Hep aynı sporcular, aynı kişiler, aynı yarışlar, aynı şeyler. Ne oluyor yani? Ödülü al in, fotoğraf çektir bir sonu yok. Burada en azından Arnold'a gitmektir. İşte olimpiyaya çıkmaktır falan filan gibi güzel title'ları olan bir şey. Sonunu görebiliyorsun. Öbüründe bir son görebildiğin falan yok. O yüzden dedim ki ben bu tarafa geçeyim. Böyle çok meşakkatli, uzunca, aşırı derecede emek sarf ederek böyle her yerimizden kan gelerek sürdürmüş olduğumuz bir branş dalı vücut geliştirme. Bu adam benim öğrencim oldu. İlkokul 2. sınıftaydı. Onun 2 arkadaşı. Biri 2'de, biri 4'te. 3 çocuğa ders veriyorum. İngilizce ders veriyorum. Diğer 2 çocuk beni dinliyor. Mertcan yok ortada. Masanın altına bir indi. Mertcan bacaklarını indiriyor, kaldırıyor masanın üzerinde. Dedim deli mi ne bu çocuk? Tam o sırada da ben doktora yapıyorum. Neyse ben anlattığım konuyla ilgili çocuklara soru sordum 3'üne birden. Mertcan doğru cevap verdi.
Hemen ertesi gün doktor hocama gittim, dedim ki hocam böyle bir şey oldu. Hoca da bana dedi ki evladım, insanlar doğuştan 8 tür zekayla doğar. Bu zeka türlerinin biri de kinestetik zekadır. Yani vücudunu iyi kullanma. Belli ki senin çocuğunda kinestetik zeka var, vücudunu oynatarak dinliyorsa. Adamın kinestetik zekası yıllar sonra çıktı ortaya. Bodybuilding sağ olsun. Merhabalar hocam. Merhaba canım, nasılsın? Dumbbell'ımız ne var bizim Berrak'cığım? Tamam, omuz presi yapacağız. Shoulder press dediklerine. Şu. Tamam, biraz geriye alalım dumbbell'ları. Şöyle geri al demek istiyorum. Oradan yukarı. Evet canım, oradan yukarı. Evet, aynen bu. Annemin öğrencisi vardı, Canan abla. Canan ablanın erkek arkadaşı da dereceli vücut geliştirme sporcusuydu. Salonu vardı. Bir gün bana kartını verdi. Fotoğrafa bakıyorum, durdum. Tabii boyalı podyum fotoğrafı. Baktım. Ya bu fotomontaj değil mi ya? Böyle vücut mu olur? O da dedi ki yok dedi. Yarışma zamanı öyle boyanıyorlar, ediyorlar falan filan. Hatta hatırla, ben o zaman babamdan izin alayım dedim. O da dedi kızla Ekim gidecek dedi şimdi vücut geliştirme için. Boş ver dedi. Evet. Ya. Evet. Beni götürsün. Ya daha erken başlasaydım keşke işte. Yani davula gittiğimiz zamanlarda keşke seninle bu işe başlasaydın Ya, sen. Ha? ya şimdi ya pro olmuştuk, şimdi pro olmaya çalışıyoruz. Demek ki senin için doğru zaman bu zaman. Şimdi örnek verdim hani, ama gerçekten demek ki girmem gereken zaman şimdiymiş. O yüzden orayı çok da kurcalamıyorum. Yani şikayet ettiğim herhangi bir husus yok zaten. Sadece bir yani hayal olarak daha erken, yoksa herhangi bir problem yok şu an. Bir de sanıyorum Jacksonville'deyken hatırlıyorum 2015-2016'da sen bana demiştin ki anne niye beni burada doğurmadın? Tabii o. Niye oğlum dedim. Sonra bana dedin ki anne daha bu işin çok başındayım ama kaç kişi spor salonunda PT verir misiniz bize diye yanıma geldi demiştin. Neydi o spor salonunun adı? Sarı mordu amblemi. Speedy miydi? Öyle bir şeydi galiba. Evet, Orada evet. çok salona gittim. Çünkü niye? $10 aydı. Şimdi biz burada uğraşıyoruz, ediyoruz. Ben şöyle bir bilgi de geçeyim. Benim orada programını yazdığım arkadaşım vardı. Çocuk markette depoda çalışıyordu. 2021 Şubat'ında Amerika'ya gittiğimde çocuk Mertcan'a ilaç gönderdi. Çocuk Amerika'da dereceler alıyordu. Tabii, değil mi? Bu çocuğa Mertcan orada PT yaptı, program yazdı. Çocuktan sonra FBB Pro oldu yani. Orada daha kolay bazı şeyler gerçekten. Bir yarışa giriyorsun. Bir yarış tutturamadın mı 10 gün sonra bir yarışa giriyorsun. Bir yarış bulup belki kenardaki tüm birikmişimizi, hadi biraz olsun, o yarışa gitmek için harcıyoruz. Ve yani gerçekten orayı gördükten sonra insan şeyi fark ediyor yani. Gerçekten burada boşuna mı uğraşıyoruz bazen diye yaptığım işi. Yani tek sorguladığım o da coğrafya kadardır. Yapacak bir şey yok ona da. Benim için bir satranç. Ben satrancı iyi oynadığımı düşünüyorum. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru hareketi yaptığıma inanıyorum. Geçmişte yaptığım hatalar da dahil olmak üzere sanki bilinçli yapmışımcasına olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir zaman geriye gitmedim. Sürekli yaptığım doğru hareketlerde hep ileriye gittim. Şimdi benim de bir 15 senelik bir sporcu geçmişim var ve insanın hedefine ulaşamaması kadar kötü bir şey olamaz diye düşünüyorum. Şimdi ben aslında onun bir karmasını yaşıyorum. İçinde kalmışlık, o duygu kadar uyku bozan, hatta hayatını, dengesini bozan hiçbir durum söz konusu olamaz. O yüzden ben hedefine giden yolda yapabileceği en iyisini yapmasını istiyorum ve tabii ki de onu destekliyorum. Sarp Kıbrıs'ta doğdu ve 6 ay kadar burada kaldık. Çünkü İstanbul'a gitmek bizim için daha zor olacaktı. Gece 2 saatte bir uyanmak, gündüz emzirmek, çok zor uyuyan bir bebek. En erken 1.30'da Sarp uyurdu. Hatta bir gün Samir'le beraber ağladığımı biliyorum ben. İş yüklememeye çalışıyorum, gece uyandırmamaya çalışıyorum. Aman uyanmasın, yarın sabah kardiyosu var. Çok zor bir antrenmanı var. Nasıl bir antrenman sistemi olduğunu biliyorum. Nasıl bir açlık yaşadığını, nasıl bir tempoda olduğunu biliyorum. O yüzden el birliğince Samir'e yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince, ama olabildiğince bir çocuk varken bu spor yapmak çok zor. At babam. Aferin. Kaç? When you take these supplements, when you're doing the training... 1 gram of PCAA, 5 gram of glutamine, 2 grams of taurine. Yes. When I take it in my training, I feel like a monster. Ben gerçekten beğenirim. Bak yani... Tamam. Bak gerçekten. Because maybe you see I'm more red right now, like no sleep. So because this